di manugot ni Aryo Tuhan marpunghami na martuga marbolo ibagas namin na martua tokenari nanay pagkakataon namin ma anak ni Kuriya do bulu ni Kuriami itu bagas Joromi ima nalaho majalo pa masumasun po ipe makite na kosomi kanadingkan ilaw namin ilaw sadari di partikianon tagang mo may Tuhan jakar mura jakar tangan namin tong pakoresa mo sa lubot na asal taruli ko pasok bukas ng roha kami maglawon lima udaw namin alaho majalo pa masumasunto ipe ni anak namin tagang mo bibitikyo Tuhan radido si panganon sinumon siyan asi dot kolong roham dotong banong umatuhan si panganon pargugo tau sibuk ibamatan namin jumul urasi Tuhan dia kadosa pangalason namin asa mahiti paso-paso nanang si pasatomu Tuhan ganun marsada-sada nagabe haboran nagabe si palas namin at Tuhan pinuji pinasang magwarmo mulai sa derong trodi sa liling na martangyak kami to amen asa titina tinopa bulu-budang les na rumah so konope na buhay pa to pahami tulang hula-hula nami sais tuhat tama na mangguhi pagpatuna martua mga mahirap.
Puji naik pasaturupanmu di bata Jehovah dengan basamu na mangirum lami sa ari tuari satu ari sa darion. Nakasubi buto parpungan nami son ima di babire nami. Naman sakap dago patubahon pardongan sari peon nang bang. Kamu so pasatomu upang tulusong ng bartulong rohamu do makohon juk iro di hami. Patu padalan nami jagahon ramu di padalan sa hami tuan jorom di basan haurasan. Tuhan nami. Amin. Amin.